Salom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumolo mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pa 20 tuluhon dung Trinitatis ima di tanggal 12 November 2020 na tersurat di Sada Tesalonik bidu 5 mamukasian ayat sada rodi ayat 10 sada dohot topik minggu masih pauliulian manomu haroroni Tuhan. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Hujaha madihita songonom madidok hatani Tuhata. Dungo managam haroroni Kristus. Alai dak pola surato Tuhamu alia kadongan taringot tutikina doho sadiharina. Ai diboto hamu do takas na songo panakoborngid do haroroni arini Tuhani. Ai molo didok halak damedo jala mara soadong disima to puta hop tu nasida hamaguani songon pabibion tu nagabi-gabian jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu alia kadongan dang dibagasan nahulu pamu sotung hatiuranari hamu songo panako. Ai saluhut nado hamu anak hatiuron jala anak arian daksian borngi kita manangsian hahulumon. Atong say unang matarpudu pita songon akan naleban. Say dungo mahita jala marrohan atorang. Ay bornginido tarpudum akan namudumi jala bornginido mabuk akan namabuki. Alayang gohita nasian arian marroha natorang mahita. Tasulukom ma haporseaon dohot haholongon songon baju partahanan jala tajujung ma pakirimon ni roha di haluaon. Aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan alai naing ma dapotan haluau kita marhite sian Tuhata Jesus Kristus. Naung mate humokopita asasadok mangulu hita rap dohot ibana manang nadungo mangulu dope hita manang naung modum dope. Di bahini say masih paingotam mahamu jala masih pauliulian songon naung binahin muna. Ima hatani Tuhata. Di hamu akamang dohot tamuina nami sian najulu sahatu tikion hupikir hiratulu do sikap ni halak taringot tu namanagam ari haroro ni Kristusi. Dia sikap na perjulu ima sikap na mencoba mempercepat ari haroro ni Tuhani. Dakolan mempercepat bahkan mendesak. Bahkan adong do rupani na pola sampai menentukan ari bulan doho tahun na. Taingok dora di tanggal 20 Oktober 1992 topek di pukul 1.00 itu diyakini sebagian orang Yesus akan datang dan dunia akan kiamat. Taingok dorai. Lalu mereka pasang poster yang bertuliskan "Get ready, Jesus is coming tonight." Ninna nasida rupani. Bersiaplah, Yesus datang malam ini. Dungi taingok dopera namarguar mangapin siubea satabiate. Namadok naronema Tuhani. Jala dido ibana sian balik enda Bandung do berangkat kapali. Marruama siad di sana walu tu balik enda satiki. Jala satu sederion gudang dope na mencoba mempercepat ari haroroni Tuhan. Bahkan mendesak asa tumiburo. Ima jorupani dua contoh na boy taingot diakarin auk salpu. Na pola adong rupani mencoba manutuhot tanggal bulan arina bahkan do jamna. Jadi molo amat dokon
Oma sikap na perjulu, sikap na mencoba mempercepat ari haroroni Tuhani, bahkan mendesak. Asata boto dak sautik pengikut nion dohok na persiatusi. Mangihutun nasida nung ngatunga pala jonok be ari haroroni Kristusi. Isarani tamue rupani ngadiharbangan ni huta be nasida. Tokin nai sahak ma tutangga ni jabu. Ngatarida be sia jabu tamue naroi. Ngamakilapi be nasida sia nadao madok ngarohami. Tomu hamu mahami. Songoni marupani digobarhon nadiba haroroni Kristusi. Totu sikap na paduahon ima sikap na sebalikna, sikap na mencoba memperlambat haroroni Kristusi. Kelompokon selalu madok dang rodope to ema tapa puas-puas majo na manguluon. Ima didok kelompokon bahkan sipata do kelompokon meragukan kedatangan ni Kristusi. Didok nasida atik nasosau do roy. Ima didok nasida rupane. Jala adong do alasan nasida madok songoni. Tutu alasan nasida tong do siak kata ni Tuhane. Parjulu molo didok di bibeli masa ma akaha musuh do takana marmusu. Hehe bangso maraloho bangso, harajau maralohon harajaun, masa nang haleo doho lalu merluat-luat. Sasudi nai permulaan ni pabibio nai dope nina rupani di Matius 24. Banunga masai hape somar narodo pe Tuhani. Ima didok nasida. Gabi Roma nasida madok aidang ro berai. Gabi nina rupani. Padua kon alasan nasida madok dang ro ima nani dok nai alai anggo arina doho sadi harina dangadong na ubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anahi daholan amai. Tongdo di Matius 24 ayat 26 rupani. Pengikut ni kelompokope dak saotik godang do na meyakini, godang do na bersikap songon natadoki. Mencoba rupani memperlambat, molo na perjulu na kiningan mempercepat, anggo sikap na padua honon mencoba memperlambat, bahkan meragukan haroroni Tuhani. Alai adong mamuse sikap na patuluhon, ima sikap na supeduli sama sekali taringot tu haroroni Kristusi. Ro manang soro dang urusakwi, ima didok kelompokor rupani. Moloro denggan, sorope tongdo denggan. Dak peduli audisi, ima didok nasida. Dak persoalan na peting di nasida mangulu. Lapatan na dak persoalan ni di nasida. Hamu kadongan au sugari di suku kita nuaing disikap na papigahom mahita. Manang adong dope sikap na asik ni na tulu sikapi rupani, manang na dak perlu hita bersikap. Mudah-mudahan ma dangadoksian hitaon disikap na tulu ya te. Alai manang bohape ikut tutuhonot tado sikap ta taringot tu harorone Kristusi. Alai adorak sotato tuhon sikap ta taringot tu si adong ma manang napiga na macai perlu boto otta terlubi songon naung tajaha di bagasa turpuki. Na perjulu dang adong kiraguan di hitam adok pabua narod Tuhani. Holani tutu soal tikido sadi harina dang adong nau botosa. Ia soholan amai. Alani sutung adok siak kitaon na mencoba-coba mempercepat, mendesak, bahkan memperlambat arini Tuhani. Dangi ulaota. Oma jo na perjulu iko perlu takas dihita. Na padua kon sipak ni haroroni Kristusi masai takas do didok di bagasa turpukon. Ima songo panako borngin. Pencuri pada malam. Manang napigahali songoni didok di Bibel tai, misalnya di Matius 24 ayat 40, di 2 Petrus 3 ayat 10, pangukapot 3 ayat 10, do pangukapot 10 ayat 15. Panako borngin. Atik pe ditikisunu aingon anggo panako dako laborngin be bereaksi. Sipata ngadohot arianna.
jala sipata dang binoto manang sadihari. Ayolo do sugu menuguti pas marhenes-senes perjewi lahu tu kator. Laus dibuat tu mobilna na sedang dipanasi. Olo do tonga ari dan seterusnya. Bahasa dang borngin nuaing panakko bereaksi, tutu alasan na ima molo borngin ngadi jabu nabi halak. Ala yang guarian na olo do kosong jabui. Ala karijo na puna jabui. Ala ya kamang dohot tamuinang dang apalay nanaing taringotan na dison, nanaing dohonon na dison. Babua haroron itu hani tidak terduga. Ido nanaing dohonon na rupan itu hita. Molo gabe di partudus tu panakko borngin. Haroroni Kristusi tidak pernah terduga. Dangadong na ubotosa. Dusongon panakui dak terduga dangadong na ubotosa. Ayolo doro borngin jala olo doro arian dangadong na ubotosa. Datu kia panakko merbua-bua laho manakku ate. Jolo di ue aru pani perjebui yesui jolo di miskol dangadong ate. Alani ima hitariko bersikap jala sikap tanah perjulu ima unang lengah dang boy leba dang boy marmeam-meam jalanang boy anggap sepele. Unak porsia dirasa aman na palsu songon nanidok na dibagas at trupukon. Suada mara inna rupani. Unang terlena dia kapadohan na so bertanggung jawab. Dohot akan na mencoba menina bubukkan hita. Ima sikap tanah perjulu. Tutu sikap na padua kon ima unang materpudum songon akan naliban. Idonaki didok dibagas at trupuki. Saidungo mahita jala marrohana torang. Jangan kita tidur seperti orang-orang lain, tetapi berjaga-jaga dan sadar. Tutu dang na diorai mudu mati, alai unang terpudum, na terpudumon dus dui dohot halak na mabuk. Ala nga mabuk gabi terpudum ma jaladak sadar. Hiadu taida halak na mabuk, mudum di teras ni jabuna. Huroha ala na paguda kuna minumi. Gabi mabuk may bana. Mulak matu jabuna. Nunga to ngaborngin. Hape nga terpudum inata doho sudia kageleng. Duksaha tibana dipitu ni jabunay. Say digurtuhi marupane. Alay da nga dong be na mabigi. Ala nga terpudum sudi. Ala dak sanggup be amatay. Laus terpudum di teras ni jabunay na maibana. Roma pananggana. Didilati mahurum ni amatay. Huroha arong dope. Uap nita bulina budari. Alang-alang sadar dua matai di si. Anggorohana inata do na mangumma hurum nai. Dungdungo iba na manugo nai didok matu inata. Mauliate mahasian di holong ni roham diaw. Nang pesongono pangalahoku anggo holong minian tuksomali do ninna ibana. Gabilong ang jalamau to inatay didok rohana. Sadi hari mahurum nion. Ima didok rohani inatai rupani. Hapidak sa dari bana. Setabi hamu pananggana do. Madilati hurum nai. Taringot na majuya kamang dohot tamu akay na nami. Unang terpudum. Jadi na terpudumi dus songonak ka namabu na kiningan didok rupani. Daksa dari bana. Sikap na patuluhon na perlu sikap ata ima tasulukom ma haporsiaon dohot haholongon songo baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon di roha di haluaon. Berbaju jirahkan iman dan kasih dan berketopongkan pengharapan keselamatan. Molo di Efesus 6 ayat 10-1-20 didok do sijata ni halak Kristen naiko pakiota lahu mengadupi musuh tai. Jadi pahiata ima haporseaud dohot haholongon jalata huluk ta ima pakirimon. Sikap na paupaton ima saya masih paingotam mahita jala masih pauliulian saling menasehati dan saling membangun songon nasinurahon ni topik ni mingguta di bagasan mingguon.
Sada sifat ni jolma ima pelupa ate. Pelupa dak faktor usiai memang sifat ni jolma dui. Molo tungadong pe faktor ni umur sauti dui. Ai bukti na gudang do akan aposo pelupa. Jala sebalikna gudang do akan matua macai ingot di sude. Bahkan nasida do na paingoton sudut na uposo. Alani tugas naro masih paingotan saling menasehati. Paingot auda nin narupani unang gabe masih pasobuan ate. Sobu di sini na. Molo nunga masih pasobuan berarti dangadong be parsauran na denggat disi. Saling membangun masih pauliulian. Unang saling merongrong. Sadanai kelemahata ima namuramada buduhita. Gampang jatuh, gampang rubuh, songo bangunani. Gampang pecah, songo tolor. Gampang retak, songon kaca. Ima hita. Jala hapor siaut tapi songo nido. Sipata do jatuh bangun rupani. Jadi tohodo songo nido ni upamani halak bataki. Ikom masih tukul duhita. Songo lapak ni gaul. Jala masih aminaminan. Songo suhat di rubia. Tatada do gaul ate do suhat. Tubuhan na retes doi. Songo ni mago barata rupani. Akai masikap na ikon ulahonota. Manomu haroron itu hani. Dada lalap mangitongi ari. Songon na pinatupani na diba. Jaladang lalap dang margira tu dia. Songon nakana asingi. Magira maauro ninna tuhatay. Tiop manadiho. Ditiop halakan na diibana. Unang tiop na didongan. Si tiop na diibana be maate. Amen. Martangiang mahita. Moliate di Tuhan dihatam na hubigi hami. Sai paurat tom may di bagasan rohanami. Asa di parbuiho katami, parbue na dinggan parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.